الطاعة والعبادة. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله وعلى آله وصحبه وموالاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله، نفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدارين. آمين. Penjelasan niat. Di antara rukun sambahyang yang pertama itu niat. Karena berdasarkan hadis Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Sahnya suatu amal perbuatan itu tergantung niat. Letaknya niat ada di dalam hati. Apabila kita sembahyang fardu, wajib pada niat itu tiga macam. Pertama, di dalam niat itu ada kasad ngarannya, ingin mengerjakan sembahyang, bahwa kita ini handak menggawi sembahyang. Itu nanya kasad. Nang kedua, di dalam niat itu bahwa kita menentuakan sembahyang apa nang pacangan kita gawi. Sembahyang juhur umpamanya. Jadi sahajaku sembahyang juhur di dalam hati tuh. Dan yang ketiga, menentukan bahwa sembahyang itu fardu. Sahajaku sembahyang fardu zuhur atau sahajaku sembahyang zuhur fardu karena Allah Ta'ala. Nah, di mana letaknya niat itu? Di hati, waktunya ketika awal-awal sembahyang. Awal-awal sembahyang adalah takbiratul ihram. Jadi waktu kita mengata Allahu Akbar, di situlah hati kita mengata atau hati kita menyanghaja, mengkasad melaksanakan sembahyang, sembahyang apa, dan ada fardunya. Secara kesimpulan, waktu Allahu Akbar, hati kita hendak menggawi sembahyang fardu juhur umpamanya. Hati kita nih bermaksud hadir untuk mengerjakan sembahyang asar umpamanya. Nah, secara apa aja kita harfiah, itu bisa niat itu dibaca bagi orang yang awal-awal belajar seperti sahajaku mengerjakan sembahyang fardu juhur empat rakaat umpamanya ini karena Allah Ta'ala. Nah, itu. So, untuk memudahkan. Jadi niat tadi modelnya kayak dibaca. Tapi bagi orang yang sudah apa paham, orang yang sudah dalam ilmu fikihnya, itu kada dibaca lagi tapi dirasa. Ketika kita Allahu Akbar, apa nang kita inginakan? Mengerjakan sembahyang umpamanya fardu juhur, itu sudah nanya nih niat. Kada perlu lagi dibaca sahajaku sembahyang fardu juhur itu kada perlu lagi. Artinya bagi mereka itu semacam pemula aja kayak itu nah. Cuma kada apa-apa, bagus bagi kita untuk membantu hati kita supaya hadir. Nah, nang kayak itu. Makanya kan niat itu dalam Ihya inbi'as. Dorongan hati kita ingin mengerjakan sesuatu itu niat ngarannya. Waktu Allahu Akbar, bahwa kita hendak sembahyang atau menggawi sembahyang fardu juhur. Kalau dibaca ya nang kadang-kadang Allah maandak nang kasad ta'arud ta'yin tadi. Nah, itu dulu nang wajibnya di dalam niat lah, sahajaku sembahyang, sembahyang apa? Fardu juhur artinya fardu tiga itu aja nang wajib. Selain daripada itu hukumnya sunat. Nah, seperti apa disunatkan pada niat itu jua menyebutkan bilangan. Sembahyang juhur umpamanya empat rakaat, sembahyang maghrib tiga rakaat, itu sunat aja. Imbah tu pulang mendatangkan menghadap kiblat. Ada kalau saya sembahyang juhur empat rakaat menghadap kiblat ya. Nah, itu sunat aja menghadap kiblat tadi. Seandainya kada kita buat di dalam niat, kada apa-apa. Dan mendatangkan adaan atau qadaan. Nang sahajaku sembahyang juhur empat rakaat, qadaan karena Allah Ta'ala atau adaan karena Allah Ta'ala. Nah, dan menyandarkan niat kepada Allah karena Allah Ta'ala itu hukumnya sunnat. Jadi nang ringkasnya, nang wajibnya tiga aja tadi. Manyanghaja mengerjakan sembahyang, kemudian di situ sembahyang apa, kemudian ada fardunya. Fardunya tuh bisa disebut sajuk sembahyang fardu juhur, fardu asar, atau sajuk sembahyang juhur karena atau fardu karena Allah Ta'ala. Nah, gitu. Apa ya? Meletakkan niat ini wajib di waktu takbiratul ihram. Artinya jangan tadahulu pada Allahu Akbar, jangan jua imbah tuntung Allahu Akbar hanyar. Belum lagi Allahu Akbar, dalam hati sajuk sembahyang fardu juhur, tadahulu liwat ka anuan gitu, kada kasungsungan ja kita. Atau Allahu Akbar, hanyar sahajaku sembahyang. Nah, itu berarti taduding itu tabulirit namanya. Jadi pas-pas mulai Allah situ nah, hadirakan hati. Andak nang tiga nang macam tadi, handak nang lengkapnya tadi, tambah nang apa ji kita, nah, bilangan rakaatnya, datangkan adaan atau qadaan, atau menghadap kiblat, mustaqbil kiblah, dan menyandarakan kepada Allah, dan jua melafazkan niat usalli fardha zuhri, itu hukumnya sunat. Nah, itu. Seandainya kada nang usalli itu pun kada jadi masalah. Nah, ianya tuh nang di hatinya tadi. Nang ianya. Nah, cuma dibaca seperti itu ketika kita itu sulit untuk menghadirakan, nah, niat tadi, lalu usalli, maksudnya aku sembahyang fardu juhur. Nah, kayak itu. Dan hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah di antara yang perlu kita ketahui tentang masalah niat. Nah, kemudian masalah niat berjamaah. Kan kita kebanyakan sembahyang berjamaah nih. Bagi imam, niat jadi imam atau sajuk sembahyang maghrib tiga rakaat berjamaah itu hukumnya sunat bagi imam. Arti sunat itu bila kada diniatkan jadi imam, si imam nih, maka sembahyangnya tetap sah, namun jadi hukum sembahyang saurangan. Beda kalau sembahyang Jumat. Kalau sembahyang Jumat, imam wajib harus imaman, berniat jadi imam. Karena sembahyang Jumat itu hukumnya wajib berjamaah. Amun saurangan jadi hukum saurangan, kada sah sembahyang Jumat saurangan. Hah? Nah, kemudian kalau makmum, nah, kalau makmum itu baik di sembahyang jamaah biasa atau sembahyang Jumat itu wajib berniat jadi makmum. Wajib berniat berjamaah. Nah, baik di sembahyang Jumat ataupun di sembahyang kada Jumat. Kenapa? Karena makmum ini terikat dengan perbuatan imam. Seandainya kita saja sembahyang maghrib tiga rakaat, Allahu Akbar, kada ada berniat mengikuti imam, kada berniat berjamaah, sembahyangnya batal. Bukan hukum sembahyang saurangan kada, tapi batal. Nah. Kecuali inya kada mau umpat imam ha. Handak surangan sembahyang nih, orang berjamaah ya surangan haja. Pokoknya kada karena ada masalah imam surangan inya, surangan kada jadi masalahnya karena kada terikat dengan gerak-gerak imam. Nah, itu di antara apa aja kita yang berkaitan dengan niat berjamaah. Wajib ketika sembahyang Jumat, nah, sunat ketika jadi imam selain sembahyang Jumat, dan wajib jua sembahyang, nah, si makmum untuk berniat sembahyang berjamaah. Nah, niat sembahyang berjamaah itu kada wajib di awal takbiratul ihram. Artinya boleh-boleh aja di tengah-tengah sembahyang. Contohnya kita sembahyang sorangan. Tahu-tahunya ada orang datang, nah, umpat kita berjamaah. Nah, kemudian inya bahabar nih atau memberitahu bahwa inya umpat nih. Nah, maka kita dianjurakan sunat untuk memperbaharui niat, artinya jadi imam supaya dapat pahala jamaah. Kan kada mesti harus baasa atau harus di awal. Ah, ada kawan jin handak umpat berjamaah, baasa ha, kada usah. Nah, atau umpamanya kita sembahyang sorangan leh, sorangan. Sakalinya ada orang berjamaah di higa kita, berempat, kita ini sembahyang sorangan. Awalnya tadi kada niat berjamaah, kawa kita beparak menunti jamaah tadi, atau kada beparak pun kada apa-apa dengan berniat berjamaah. Artinya kita berjamaahnya mulai di mana kita beniat. Nah, nang kaya itu. Nah, makanya bagi urang nang umpat sembahyang berjamaah, nang waktu inya tu sembahyang saurangan, nah, itu hendaklah memberitahu supaya inya beniat jadi imam atau niat berjamaah. Nah, hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Ketika orang tu lah masbuk nih. Masbuk. Nah, ada nang datang, kalau kita maumpati nang masbuk, boleh aja. Karena inya sudah tuntung. Amun kita maumpati urang nang masih jadi makmum kada sah. Urang tu baimaman kalo, kita aku maumpati ngini haja ja, kada sah. Karena ada imam di muka. Beda kalau sudah tuntung berjamaah, inya masbuk, kita kawa maumpati inya jadi apa, baimaman. Nah, itulah sedikit apa nang berkaitan dengan masalah niat. Wallahu taala a'lam bissawab. Al-Fatihah.